ТӀаккха Къуръан, суннат тахана вайна довза а цхьа некъ бен бац. Асхьабийн кхетам вайна бовза а цхьа некъ бен бац. И хӀун некъ бу аьлча, кху уммат баккхийчу Ӏелимчу наха билгалдар. Цу Ӏелимчу нахехула бен Къуръан, суннат вайна довзуьйла яц. Я асхьабийн кхетам вайна бовзуьйла дац. Хьо Бухари хьалха а диллина, Къуръан хьалха а диллина, хьо ваха хаийча, хьо цуьнех кхетар вац. Къуръан довзалур дац хьуна, я суннат довзалур дац хьуна. Муххале ахьа хӀокху дуьнен тӀехь хьол хьалха кхин цхьаммо аьлла а доцуш, цхьанна а дагадеана а доцуш долу тиларш юкъадохур ду. ХӀунда аьлча хӀоранна а шен кхетам бу, шен хьекъал ду, тӀаккха шега кхочуш йолу информаци, шен хьекъале, кхетаме хьаьжжина, цо цуьнех цхьа натижат йо, цхьа тӀаьхьало гучуйоккху цо цуьнех. Суннат долуш ду яздина, Бухари ду, Муслим ду, кхидерш ду, Къуръан долуш ду, гондахьа шорта дина тафсираш ду аьлла хьо, и долу жайна хьаэцна хьо чувелча а, хьо тӀекхиалур вац хьуна, нийса некъ бевзар бац хьуна. Цундела нийсачу некъан тӀекхиа хьан болуш болу некъ, Къуръан, суннат, асхьабийн кхетамца нийса довза хьуна болуш болу некъ Ӏелимчу нехан некъ бу. Ӏелимчу нахе ладогӀарций, тӀаккха уьш ларарций, цара бохучух вашарций бен нийса Къуръан девзар дац хьуна, я нийса суннат девзар дац хьуна. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Ал-Ӏуламау варасатул анбия». Ӏелим нах, уьш пайхамарийн верисаш бу. Верис мила ву? Хьо дӀаваьлча, хьуна тӀаьхьа вуьсуш верг ву-кх, хьан гӀуллакх дӀакхоьхьуш верг ву-кх, вуй? ТӀаккха пайхамарш дитинарг хӀун ду? Бахамаш дитина цара, даьхнаш дитина цара. Пайхамарш дитинарг иза Ӏилма ду-кх, дин ду-кх цара дитинарг. ТӀаккха оцу пайхамаршкара и дин даим цхьана чӀоьрера вукху чӀоьре дӀакховдош берш, уьш Ӏелим нах бу. Ӏелимчу наха шаьш масал далош ма-аллара, Ӏелим нах уьш Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀурдкема ду. Муьлхха а заман чохь, оцу заман чохь долуш долу фитнатех, тиларх, шеконех, хӀордан тулгӀенаш санна вайн гондахьа лелаш долу оцу долу тиларх хьо кӀелхьара воккхуш дерг, иза Ӏелимчу нехан и хӀурдкема ду. Нухь-заман чохь, Ӏалайхиссалам, долу дуьнен тӀе хи а даьлла, кӀелхьарвала цхьа меттиг а боцуш хьалха лакха хилли, муьлха меттиг бара кӀелхьарвала берг? Нухь цийний цуьнан хӀурдкеман тӀе хаар дара-кх. Иштта массо а заман чохь а хьо хӀаллаквеш долу хӀуманаш хьуна гондахьа дукха ма ду. Хьуна доцуш гондахьа тилар ма дац, йоцуш тоба ма яц. Оцу заман чохь тӀебаьлла хилла болу и хӀорд санна, тӀедаьлла хилла долу и хи санна, тахана оцу тиларшна, оцу шеконашна юкъахь дехаш ма ду вай. ТӀаккха оцу юккъера хьалавала, хьо кӀелхьарвала хьуна болу некъ иза Ӏелимчу нехан, и хӀурдкема ду-кх, Ӏелимчу нахе хьо тасавалар, цаьргахь ладогӀар. И иштта дуй хууш, тилабелла болу наха Ӏелим нехан меттиг божабо. Ӏелимчу нахех кегийчу нехан дог даккха гӀерта. А, хӀара тилавелла, хӀара галваьлла, хӀокхо меттахь и элира, вукхо эццахь важа элира. Ӏелим нах охьаэго, царех нах къахко гӀерта уьш, хӀунда аьлча Ӏелим стагийла хьо ладугӀуш ца хилча, Къуръан, суннат девзаш волчуьнга хьо ладугӀуш ца хилча, цуьнгара Къуръан, суннат ахь схьаоьцуш ца хилча, хьо атта ву цунна. Хьан тӀетовжа меттиг ца хилча, хьо атта ву цунна тилво. Цо дуьйцуш долу тиларшна дуьхьал хьан ала хӀума хир ду, хӀокху Ӏелим стага и боху, вукху Ӏелим стага важа боху. Къуръан хӀокху аят хьенех иштта тафсир дина, вукхо вуьшта тафсир дина, тӀетовжа меттиг бу хьан. Амма и тӀетовжа меттиг хьоьгара цо дӀабаьккхича, Ӏелимчу нахех хьо цо хадийча, Ӏелимчу нахех ваша а ца вешаш хьо дӀахӀоьттича, тӀаккха хьуьлла мохо ловзош йолу массанхьа хьо ловзо атта ву цунна. И санна болу нах, Ӏелимчу нахех ца бешаш болу, Ӏелимчу нахе ла ца дугӀуш, хӀокху дуьнен тӀехь ша верриге вохкавелла, ша воцург аьлла хеташ болу нах, цхьаьна ган тӀера вукху ган тӀе кхоссалуш долу хьоза санна хӀора дийнахь кхетамаш шайн хуьйцуш карор бу хьуна. Цхьана дийнахь такфирист ву иза, вукху дийнахь мурджиит ву иза, вукху дийнахь суфист ву иза. Дуьхьал мел кхеташ йолу шеконо тилаво иза. ХӀунда аьлча иммунитет яц цуьнгахь, Ӏилма дац цуьнгахь. Ӏилма хӀунда дац? Ӏелимчу нахе цо ца эцна и хьан, Ӏелимчу нахех ца ваьшна иза. Организмо хӀун до? Организм чӀогӀа хилча цо хӀун до? Цхьа микроб микроб дегӀах кхетча, йолу организм дуьхьал йолу и микроб аракхуссий цо. Организм гӀийла хилча, иммунитет гӀийла хилча, хӀун до цо? Хьан дегӀ талха дой, дӀадоккху цхьа жима йолу микробо. Иза ду хьоьгахь Ӏилма дацахь, Ӏелимчу нахе хьо ладугӀуш вацахь, цхьа жима йолуш йолу шеко, деллахь, кхунех адам Ӏеха а муха лур ду аьлла те, хьуна хеташ долу хӀумано цхьаьна стаг ловзош каро хьуна. Кхетий, ша бен бусулба ца хеташ, массарна а такфир деш каро хьуна стаг цхьа хӀун ю а ца хууш йолчу шеконо галваккхий. Я ша верриге бусулба хеташ, хӀара жаӀархошна а керист бу ала мегар дац, жуьгташна а керист бу ала мегар дац, хӀун ю а ца хууш йолу шеконо оцу кепара галваккхий каро хьуна стаг. Цуьнан бахьана хӀун ду? Ӏелимчу нахе и стаг вешаш ца хилар. Цо Ӏилма нийсачу некъа тӀера хьаэцна ца хилар. Къуръан, суннат, асхьабийн кхетамца цунна девзина ца хилар. И карадо хьуна цига бух диллина долу бахьана.